Matthew kapi kasang 27, Jishuli Pilatewui mangāli khuikhavā. Ngathor thakva pāngmon akhokabing eina ararbingna Jishuli shaothatkhavai khangarān sāi. Athumna ali khalaplaga shimen thuihaowa, kala Romewui governor Pilateli khuivāmihaowa. Judas kathi. Jishuli shaothatkhavai yon chiphun haira kaji pao yan kakasāya Judasna kashā tharan, ning ngateida pāngmon akhokabing eina ararbingli lupā 30 chi khuivāmilui da hānga. Khayon makhalei mili shaothatkhavai yan kasā hi i morei sāhaira. Athumna ngahānkai, china ithumli khi sākida, chiya nawui otna. Ana lupā chi khorumshim chiwui lungli hortāhailaga thuihaowa, kala chiwui eina zathailaga angakhak thihaowa. Kha pāngmon akhokabing china lupā chi rutkhuilaga hānga, hi ashiwui lupāna, kala lupā chumli kasang hi ainna mamayāmana. Chieina athum ngazeklaga lupā chieina khamibingwui chikhur pam sākhavai hamkasāwui lui chi lokhui. Chiwui vang eina lui chi aja rāshungda ashiwui lui da hoi. China marān Jeremiahna hāngkahai chi ungshunghaowa. Israelnaobingna awui aman sāda mira da mayāngarok kahai lupā 30 chi athumna khui, kala Prohona ili kaso kahai thāda athumna hamkasāpāwui lui chi lokhavai shichinhaowa. Pilatena Jishuli khangahān. Jishuna governor wui mangāli khanganinga, kala governor na khanganinga, kala governor na Jishuli, na Jihudiwui awungala da ngahāna. Chi nana hānghaira da Jishuna ngahānkai. Kha pāngmon akhokabing eina ararnaobingna ali kaphen chili ana khikha mangahānkāmana. Chieina Pilatena ali hānga, athumna nawuitungli kayākha phenda leikhala kaji na mashāmala? Kha Jishuna khikhala mangahānkālākmana. Chieina governor chi matakhak haowa. Jishuli shaothatkhavai tuitak katā. Chitharan phanit kachida yaruina kapo athishurda phatopli narkahai mi akhali Romewui governor na chihokhami khangachāna. Atam chitharan khangarik khangarā phatopli zangkasā Barabbas kaho mi akha leisai. Yarui kakazip tharan Pilatena athumli hānga, ili nathumwui vang khipāli chihomilu jikhala? Barabbasli ka, Khrista kaho Jishuli khala? Kaje Jishuli yuikashiwui vang awui pāngli mi kakāna kaji ana thei. Chili lāngda Pilatena bichar sākhavai pamli leilaga apreivana ali tui akha shirāta, khayon makhalei mi chili khikha sākhavai maleimana. Khikhalajila arui ngayā iwui pangshong, ina awui vang tarākha khanang haira. Pāngmon akhokabing eina ararbingna Barabbasli chihomikhavai kala Jishuli shaothatkhavai Pilateli polu da yaruili suiya. Governor na yaruili ngahānluishita, khani hiwui ngachaili khipāli nathumwui vang chihomilu jikhala? Barabbasli da athumna ngahānkai. Chithākha Khrista kaho Jishuli ina khi sārakhala da Pilatena ngahāna. Ali krushli shaoshanhaolu da athum saikorana ngahānkai. Chieina ana hānga, khiwui vang ana khi khayon sāhaokhala? Kha athumna pangmeikhar vaoda hānga, ali krushli shaoshanhaolu. Hānglala makānnaluimara, khangama khangashao shokkhavaina da Pilatena kathei eina tara khuilaga yaruiwui mangāli apāng mazikda hānga, mipā hili thikhangasak hili iwui pāng khikha mazangmana. Hiya nathumna sākakhuina. Chieina yarui saikora china ngahānkai, awui ashee chi ithum eina ithumwui naongarāwui tungli tāranu. Chiwui thili Pilatena Barabbasli athumwui vang chihomihaowa, kala Jishuli lichei eina ngaphitlaga krushli shaoshan khavai athumli mikāhaowa. Jishuli shipaibingna manakashi. Chiwui thili governor wui shipaibingna Jishuli konungli khuizanga, kala shipai chiwui ashang katonga ali kuinamda rākazipa. Kala athumna awui kashan kachon raimihailaga hungshi kahai phawon katuma akha ngavaimi. Kala kashatwui kuihon akha sākhuilaga athumna ali chi ngahonmi kala khamshui akha singasaka. Chiwui thili awui mangāli khukthi zangda athumna manashida hānga, Jihudiwui awungali okpaimeiranu. Athumna ali majora majorara, kala khamshui chila khuimihailaga akuili shaowa. Athumna ali manashi kahaiwui thili, awui hungshi kahai phawon katuma chi raishokmihailaga, awui khangachā phawon chi sangmi. Laga ali krushli shaothat khavai khuithuihaowa. Krushli shaokathat. Athumna zatkhavā tharan, Sirenwui eina Simon kaho mayarnao akha samphanga. Chieina shipaibingna ali Jishuwui krush ngava khavai tandi sāi. Kala athumna Golgotha, chiwui kakhalatta mikuira pam kaho chi vākashung tharan, athumna kakhā athi khamanatta atheira Jishuli mimanga. Kha ana chi mazapyanglaga mamangthuwa. Kala ali krushli shaoshanhailaga athumna kala yanglaga awui kashan kachon chi ngayara. Chiwui thili athumna chili pamda ali mayonpama. Kala awui kuitungli athumna ali kaphen tui chi hithāda kapihai. Hi Jihudibingwui awunga Jishu china. Jishuli ngasoda phuma kashao yaronnao khani, akhana yāvak kala akhana wuivakta krush tungli shaothatta. Chiwui ngalemli kanung kankhavābing china kuikhaida Jishuli zeida hānga, khorumshim shimān ngasakhailaga kathumthangwui alungli sākāluishitra da kahāngapa, na khalatta huikhuilu. Varewui naomayarana chiakha krushwui eina tunglu. Hithāda sāda pāngmon akhokabing, ain kathemabing kala ararbingla ali zeida hānga. Ana mi khangateili huimilaga, akhalatta mahuikhuirarmana. A Israelwui awungana, ara ana krush tungwui eina tungranu, chithākha ithumna ali shitsangra. Ana Vareli chihānna. Ana ningchāngakha Varena arui ali rākankhuihaoranu, kaje ana I Varewui naomayarana da hānga. Kala ali shaothat kharuma phuma kashao yaronnao khani chinala chithākam eina zeiya. Jishuwui kathi. Ara pung katharukawui eina thuida pung kachiko eina tangda ngalei katonga tangmangting haowa. Kala pung kachiko maikhali Jishuna panglāk eina vaoda hānga, Eli, Eli, lama sabachthani? Kaje, Iwui Vare, iwui Vare, nana ili khisāda horhaokhala? Chiwui ngalemli nganingkasā kaikhana chi shāda, mipā hiya Elijahli holi da hānga. Athumwui ngachaili akhana hengsāda ngasamvālaga, drakhāra kathurli wuthop rurkhuilaga, thing akhali khalapshanlaga ali mangkhavai mi. Kha khangatei kaikhana hānga, "Ngarailu, Elijahna ali huikhavai marāni khala ithum yangsa." Jishuna panglāk eina ringluishitta amanglā chihohaowa. Chiwui thili khorumshimwui kachon rānkahai chi ato eina thuilaga aze tāshungda akai khani sāhaowa. Okathuila nganuka, kala lungharbingla ngawokkhai. Chikhurla shohaowa, kala thihaira kasā Vareli shitkasangabing kachungkhala ringshok ngasaka. Jishuna ringshok kahaiwui thili athumna chikhurwui eina shoklaga kathara keinungli zanga. Chi mi kachungkhana theiya. Jishuli mayon kapama raimiwui akhava eina ali khangaso awui shipaibingna neina kakhanuk kala kashokshok chi kathei eina ngachee khaihaoda hānga, "Kachangkhat eina hi Varewui Naomayarana." Apam chili tālāk eina yangpam kasā shanao tarākhala leisai. Athum Jishuli Galileewui eina shurkharāna kala ali athumna ngachonmi. Athumwui ngachaili Magdalawui Mary, James eina Josephwui ava Mary, kala Zebedee preivala leisai. Jishuli kachifa. Zingyin lamshong Arimatheawui eina kharā Joseph kaho kashānga mi akha rai. Kala ala Jishuwui sākhangatha akha sāsai. Ana Pilatewuili vāda Jishuwui angun apoi. Chieina Pilatena angun chi Josephli mikhavai kasoi. Chieina Josephna angun chi khuilaga khamanaka tharzā kahai kachon akha eina khaluihai, kala ana akhalattawui vang lungharli kashophutlaga ngarān kahai kathara chikhur chili Jishuwui angun chi zizanhaowa. Chiwui thili ana chikhurwui khamongli lungriham kahaka akha eina shingkham hailaga zathaowa. Atam chili Magdalawui Mary kala khangatei Mary chila chikhur chiwui yangkhangasung changli leisai. Chikhur khamayon akhama kathā chiya khangarān kasāwui zimikshowui thili pāngmon akhokabing eina Phariseebingna Pilateli vāsamphangda hānga, "Amei, kakapika mayara china ringda leilakha, zimiksho kathumthangwui alungli ina ringshokra da hāngkahai chi ithumna phaningunga. Chiwui vang eina zimiksho kathum thang eina tangda chikhur hili mayonkhavai mayāmilu. Maningakha awui sākhangathabingna rāli thuihailaga mibingli a kathiwui eina ringshokhaira da hānghaipaishina, kala kharewui kapikli khanaopana zakshim meikhar haora." Pilatena athumli hānga, "Shipai khuida zatulu, kala chikhur chi kashap eina tangda chatlāk eina mayonlu." Chieina athumna vāda chikhur chiwui lungguitungli mahor namda shantrila hai.